A zan hnihnak dam tein kan phak khawhmi keimah na ka si ah nangmah na si ah kanmah fimnak, kanmah thiamnak, kanmah ṭhawnnak, kanmah thil ti khawhnak ai tel lo. Pathian nih kan tuahpiakmi nunnak damnak ah caan le ni a kan pekmi hmang kho ding in hmunkhat te ah a kan hruai ca khi tluk in kan dawtu kan Pathian cu hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Amen. Nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pumpak chungkhar Khrihfabu Bawipa na thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa na chuan pe ko hna seh. Bawipa na chuan pe ko hna seh. Bawipa na chuan pe hna seh tin ai amen na pek lo ahcun thluachuah pek a duh lomi kha na si ti nak si cu. Cucaah cun thluachuah petu i Bawipa na thluachuah in pe hna seh ti amen ti ka hna tla ti seh le na hna tla lu cu amen na pek lo ahcun. Cucaah cun Bawipa na chuan pe hna seh ti na cun hna tlak tuk ding ka si cu. Ngakchia zong tar zong upa zong thluachuah ak hmuh kan duh dih cu. Cucaah cun thluachuah kan pek paoh ahcun ka hna tla ve ti do si ko cu amen cu. Ka hna tla ve ti kan Lai holh ti chim ding lam ah cun a chim ding kan tlawm te la tu. Amen ti Pathian tawi te na kan chim ter mana kan chim huam hua. Ah, zumhnak ka tha thum hi kan tam taktak si ko. Amen ti man kan huam lo cun. Kha ka nolh ṭhan la a ka chip mi caah Bawipa thluachuah pek on a seh. Oh, ma kha ding si. Ma kha khan cu Pathian sin kan that bak ko la kan sap ko hna la. A tha tak. Pathian a tha tuk tuzan kan i ton ṭhan khawh mi hi ve mu tonnak kan tim i Bawipa hna tlak lo ahcun ruah lo pi khin to kan timh lo mi pipi kan ruah lo mi pipi kan i tong nawl te hna lai tiah kan kut kan i tlai le kan van i ṭhen ko mi kha ko ruah lo pi khin an thi thawng kan theih le ziah hme kan i tong te hna lai kan ti lo hme maw kan ti ko cu. Khual le khual chom re sel lai khat man hi kan ruah duk pi in do zan kan tong kan kut kan tlai thai sin ani thi to an to san kan ton kho mi hi Pathian a tha tuk a kan tong ton ko mi chu ani chu kut lai zong hau lu chu kan i tong mang ko mi chu ti ding sa lo zan khat a thi kho mi lawng te kan si. Cucaah cun mimal lawng nih nan kut kan tlaih hna pulpit in kan ke le kan vor a ṭhumi dam tein nan i ton caah kan i ton caah kan kut i tlai ta hna usih. Bawipa na chawn pe ko seh. Bawipa na chawn pe ko seh tiah kan kut tlai hna usih. Atu tan kan kut kan tlaih lo cun kut kan i tlaih khawh lo caan hme dawra te la cu. Kan nunnak kanmah ta si lo caan kanmah ta si lo cu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kai lawm tuk e. Nawl nan ngai tuk le. Kai lawm tuk. Mi cheukhat cu cun kan ti hna la ti ai fa sak mi an um le. Herh lo mi kan feel tawn le. Kut tlai cu kan mah tein kan theih ko. I tlai kan ti upa pipi. Ti kan chai set lo le. Hallelujah kan ti na la amen kan ti na voi thum in kan au na la ti bang cha cel lo mi kan tam. Ke kan auter na la lo ai nan cel lo se ya khan nan nuar sual la le. Kha ka lawm tuk. Pathian bia kan a chuh sual lai. Cucaah cun Bible ca tu kan rel colh hna lai. Bible ca ka rel duhmi pakhatnak cu chanrelnak ukkhatnak a ngan 13 a hme 12 nakin. Cun David nih Pathian cu khi ni ah a ṭih i zeitindah inn ah ka sinah Pathian kuang cu ka ripi khuang la tiah a ti. Cucaah David nih inn ah David khua chungah khan kuang cu a luhpi lo. Sihmanhsehlaw Git mi Obed Edom inn ah khan a kalpi. Cun Pathian kuang cu Obed Edom inn chungah khan innchungkhar hna hi thla thum a um. Cun Bawipa nih Obed Edom innchungkhar le a ngeihmi vialte cu thluachuahnak a pek. A va mak ve. Pathian thil tin ing khuaruahhar a si. Ka hin ka lungthin a ka tong ngaimi pakhat cu kuang hei si ahcun Obed Edom inn chungah khan kuang cu an chiah hei ti ko ding kuang sawsawh cu hei chiah ti ding si ko nain kuang sawsawh si lo caah khan Obed Edom inn chungah khan a innchungkhar hna he thla thum a um a ti cu. Kuang cu an chiah salo kuang kha i innchungkhar hna he an umṭi a ti cu. Ma ca thuk tak mi do si cu. Kuang chia sawsawh si lo hin minung he khan an umṭi ti bak si cu. Cucaah cun khuaruahhar Pathian bia tete hi a rak thuk ngai. Chanrelnak ukatnak ṭhiamṭhiam a ngan 26. A hme pali in an min hi cu ka lak lai. Cun Obed Edom nih fapa a ngeih hna a van ti le a tangah Obed Edom fapa cu an si. Anmah cu mithil ti khomi rianṭuannak caah a tlingmi an si. Obed Edom tefa cu 62 an si a ti le a tangah hme 15 ah Obed Edom camcawhfung cu thlanglei ca a chuak i a fapa hna cu thil chiahnak inn zohkhenh rian kha an ṭuan. Mah cu pahnih. Ka lei ah ka rel ṭhan lai. Samuel cauk pakhatnak a ngan pasarih a hme pakhat in. Cun Kiriath Jearim khuami cu an ra i Bawipa kuang kha an lak i tlang cungah ummi Abinadab inn ah khan an hun kalpi. Cun annih nih Bawipa kuang zohkhenhtu ah a fapa Eleazar kha an thianter. Kiriath Jearim ah kuang kha a phak ni in khika ah caan saupi kum 20 tluk a um. Cun Israel innchungkhar vialte nih Bawipa kha an ngai ṭhan a ti. Hleithumnak kha a dong lei lawng ka rel dah ramthok lei te kha tuzan ah a tlangpi ah van tar ka duhmi te um ca ka rel ṭhan lai. 13 pathumnak ah cun kan Pathian kuang kha kan sinah ratpi ṭhan usih. Zeicahtiah makhak zawn te kha nan lungthil ah chia hmanh u. Saul chan lio ah khan kannih nih kan rak daihtlanh. Saul chan lio ah khan kannih nih kan rak daihtlanh ai tiah a ti. Ai pummi vialte nih cu bantukin tuah awk kha an hna tla. Zeicahtiah cu thil cu mi vialte mithmuh ah khan thil dik a si. Ai pummi vialte an hna tla dih. Zeiruangah tiah cun tu thil cu thil cu thil dik a si caah a rel tam te hlah law ka van rel ṭhan ko lai. Johan a ngan 21 a hme 15 ah ka Johan fapa Simon hi hna nih an ka dawtnak hin nang nih na ka daw deuh maw tiah a ti timi te kha ve ah var cun a phunphun a si caah khan var cun dang in lehmi zong si kho men le Mirang cun hi hna an ka dawtnak hin na ka dawt deuh maw ti si loin Do you love me more than this? Hi vialte nak hin na ka dawt deuh maw? Minung nih dawtnak, minung hawi nih Jesuh an dawtnak nak cha cun na ka dawt deuh maw? Ti si lo khin hi thil vialte nak hin na ka duh deuh maw? Na ka dawt deuh maw? Ti tu in ai ṭial mi si. Zeithla si tiah cun minung lawng a sawh lo. A pakhatnak ah cun hi thil vialte nak na timi ah khan a pakhatnak ah a zultu hawi kha an i tel. Cucaah cun zultu hawi kha a chim duhmi hi hna zultu na minung hawinak khin na ka dawt deuh maw pakhat. A pahnihnak nga an tlaihmi kha a um. Cucaah cun hi nga vialte nakin ngatlaih rian a ṭuanmi ai cawmmi si, ei le din an manmi si, an zuarmi si le hi nga nak khin na ka dawt deuh maw? A pathumnak ahcun a mis ve kha sur ai kenmi, a sur a tlaihchan tukmi, ai ken pengmi, a fur pengmi sur le a ti a ti kuang lawng kha tilawng kha ai tel dih. Cucaah cun sullam cu tawinak an kan chim a si ahcun zeithil si ti ahcun pakhatnak ahcun hi minung nih minung vialte nu le pa u le nau chung le kha salo hrirhuai hoi le kom khua mi bu khat member kan inn pa kan chakthlang lai mi ti bantuk in lu hmuh zia kan tlaitu vialte khom le makha vialte nakin na ka dawt deuh maw ti kha pakhatnak si. Cun a pahnihnak ah cun zeithil si tiah cun vokkuang lawng le sur a si tikah khan a pum pawcawmnak kha si cu vokkuang lawng zong a thilri nih mi ah cun a sungsai tuk cu a motor bantuk cu cun a ar inn bantuk kha dawh si ve cu. Cucaah cun a fruit dawr bantuk kha dawh si ve cu. Cucaah a sushi dawr bantuk kha dawh si ve cu. A pum pawcawmnak cu si cu. Cucaah cun mikhinak hin teh na ka dawt deuh maw a ti cu. Pahnih a pathumnak ah cun nga kha si cu nga cu kan ei kan din mi si cu. Cucaah cun nifatin te na ei mi na din mi ei le din na pompaw nai cawmnak nifatin te na din mi le na ei mi vialte mah khi hin nakin na duhmi ei lo din lo in na um khawh lomi nakin na ka dawt deuh maw ti si cu a tlin cikcek cu. Cucaah cun hi vialte nakin na ka dawt deuh maw tiah Jesuh nih timi kha a tling deuh phun thum bak in a kepmi si cu. Cucaah cun mah ti khan Mirang an ṭial ning te khan ka van rel duhmi cu a si le. Cucaah cun tuzan ah kan ruah hnga dingmi cu atu ka rel hmasa mi kan daithlan sual maw? A biapi cemmi hi kan daithlan sual maw? Kan nunnak ca biapi cem, chungkhar ca biapi cem, Khrihfabu ca biapi cem, kan miphun caah a biapi cem mei hi kan daithlan sual maw? Cu chan David nih ti ko cu a biapi tukmi hi Saul chan lio ah khan kan rak daithlan sual le. Saul chan ahcun Saul nih daithlan bak cu. Cucaah cun mah kha David siangpahrang a van si tikah khan a hna tla lo. Saul siangpahrang chan ah khan cun Pathian kuang ah kan rak daithlan sual tuk le atu cu siangpahrang a si cang. Pathian kuang kan mah sinah kan lak ṭhan lai, biakinn ah umnak hmun kan chiah ṭhan lai tiah a van ti tikah ai pummi vialte an hna a tla a ti. Cucaah tuzan ah hin kan daithlan sual maw timi hi ai pummi vialte kan hna tla ve seh law ti ka duh tuk ee. Ka cucaah cun kan daithlan mi kha daithlan loin Saul nih daithlan hmasa David nih daithlan lo, midang nih daithlan hmanh a si lo, nangmah le keimah nih daithlan lo, chungkhar dang nih daithlan hmanh a si lo, nangmah chungkhar le ka chungkhar nih daithlan lo, midang kan hawi nih daithlan hmanh a si lo, nangmah le keimah nih daithlan lo ding kha David nih a chim tikah ai pummi vialte an hna tla ti cu ta. Cucaah cun ai pummi vialte kan hna tlak khawhnak ka ring ca Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Amen. Na hna tla maw? Cucaah cun daithlan daithlan lo ding um cu daithlan ti khi cu ngaihsak lo khi si cu ruah khah lem lo khi si cu kher lem lo khi si cu biapi ah chiah lem lo khi si cu a biapi ko mi biapi chiah lo cu khuaruahhar dawh si cu. Cucaah cun hei ruah lem lo, hei kilkawi duh lem lo, a biapi tuk le hei ruah lem lo. Minung kan mak ngai cu. Pa cheukhat hna cu mah a ca hrang a nunnak ca Pathian a pek bak mi a nupi he care lem lo in nungak va care ngai phun. Nungak ai nuam ngai mi nupi le sin ai nuam kho lo mi mu. Cu ca cun ngaihsak lo mi na um cu. Cu bantuk cu bantuk cun mah innchungkhar ngaihsak bak lo mi a leng cia chuami vak cia chuami rian ṭuan cia chuami fale zong ngaihsak bak lo mah in le lo zong ah rawk ngial nu zong ngaihsak bak lo mi minung cu a leng ah cun an va thaw ngai cu an va tui ngai cu a leng kha an ngaihsak lo chungkhar kha an ngaihsak lo cu aw cu bantuk cun mei hi an daihtlanh bak cu cucaah cun an daihtlanh mi kha David nih cun a si kho lo. Zeiruang dah kan daihtlanh lo a ṭha tiah a ti tiah cun Israel mi ca cun Pathian kuang timi kha an ṭha biapi tukmi Pathian a pekmi si. The presence of God. Pathian umpinak, Pathian umpinak kha a si caah khan Israel mi hna cu a miphun an si. A miphun caah an umpi kha duh caah cucaah cun Pathian kuang um tikah khan ral an teinak cu an thil ti khawhnak si cu an ṭhawnnak si cu an ral teinak si cu an huham si cu an sunparnak si cu. Cucaah cun Pathian kuang lo cawlcangh ding khan Pathian nih a serpiak hna lo. Pathian kuang, Pathian umpinak kha an herh cemmi si caah khan ve mu Pathian kuang um lo cun mithmai an nei lo cu, sunparnak an nei lo cu, upat ṭihzah huham kha a tlau cu. Cucaah cun upat ding a pekmi na kha Saul nih a daithlan cu. Mah kha David lung a fak tuk cu. Kan miphun nih Pathian kuang, Pathian umpinak kan i mi a si kho bak lo. Keimah chan tal ahcun kan lak a hau a ti cu. Cu can an chungkhar tuak u. CBC Khrihfabu chungah hin hote chungkhar nih dah Pathian kuang hi an daithlan. Aho nih dah an duh, aho nih dah an welcome, aho nih dah Pathian umpinak hi a cohlan, aho nih dah Pathian a tlun inn a on, aho nih dah Pathian an chungkhar khua sakter, aho nih dah Pathian nih a daithlan. Pathian umpi lo umpi lo a dih ka care liam lo i pumh zong ah poi i lo, pumh lo zong ah poi i lo, thlacam khawh lo poi i lo, cam khawh lo zong poi i lo, Bible rel le rel zong poi i lo, thlarem thlacawn lo zong poi i lo. An zumh ka zumh ve a zat. Mah cu daithlan dawh si cu. Le poi lo, zei poi lo daithlan kha na inn pa tuak tuak, na unau mi ka mun um mi tuak tuak, na pasal kong tuak, na pasal na Pathian kuang ngaihsak ma ngaihsak lo, a daithlan ma daithlan lo, na nupi kong ruat, na nupi nih Pathian kuang ngaihsak ma sak lo, na fale nih teh Pathian kuang ngaihsak ma ngaihsak lo. Mah cu si cu an daithlang maw? Atu hi Israel mi hna cu Pathian pek hna caah cun an tui tuk, an thaw tuk, makhan u cu an ti le an hlam ko nain an i hnu deuh deuh ahcun Saul zong cu si Pathian nih siangpahrang ca chiti thuhmi si ko nain an i hnu deuh deuh ahcun Pathian umpi in nak cha cun amah nawl, Pathian nawl ngai loin amah nawl tu ai ngai. Cu cun Pathian kha dih ka chia ti lo le amah siangpahrang seirak am ai bochan, am ai ret in anung le cucaah cun Pathian kuang zong cu a daithlan ko cu, a daithlan cu ve mu. Pathian kuang ruang ral an rak ṭih hna nak cu Samuel pakhatnak ngan 4 he pakhat 8 kan zoh tikah khan ral le tu le voikhat cu Israel mi nih Pathian kuang kha van ratpi u an ti. Pathian kuang cu an van zonh le Israel ummi ralkap sin a phak tikah cun an haw haw lan au am cu an fritin in an theih le eh belo kan si, belo belo kan si, kan lo cang. Israel ralkap hna sinah ti Pathian hna an phak cang cu. Cu cah cun kan nih cu kan lo cang. Hi Israel mi hna Pathian sinin o nih dah kan khamh khawh lai? Kan nih cu kan lo cang an ti bak ko cu. Pathian kuang thong an thong, Pathian kuang phan tian thei an ral an ṭih bak ko hna cu. An lau bak, an lau, kan lo cang an ti bak ko. Le ruangah mah kha kan Pathian umpinak kha an hmuh cu. Pathian ai telnak kha an hmuh cu. Cucaah cu tluk in power, cu tluk in huham an imi kuang kha a rak si cu sunparnak. Cucaah cun dakaw sunparnak si la. Voikhat ral an i tu le Israel mi le Philistine mi an van i tuk tikah cun Philistine mi nih an van tei tik hna cun Pathian kuang kha an lak kanh hna. Ma cu lio ah cun tlangbawi Samuel fapa Phinehas a nupi nau nih te sile nau ngan fah lio ah Israel ral kan sung. Pathian kuang zong an van ti ve le Eli a celh bak. Siangpahrang Saul nih a rak celh ko nain tlangbawi hna nih cun an celh. Cu bak ah a tlu le a thi. Mah cu tikah na fapa nupi zong cu nak nan fak nan naute hong chuak le fapa na hrin an van ti ve le cun min hei sak le o ai ke bot ai ke bong tiah ti ko zei ruah ti cun the glory has departed from Israel. Cucaah cun Pathian sunparnak nih Israel a kaltak cang. Pathian sunparnak nih Israel a ṭhial tak cang. Ka fapa min he van sak u le ruah te to Pathian kong kan sunparnak si cho an ral an lak tikah khan a cil bak lo a fapa min ai ki bot kan sunparnak Pathian sunparnak Pathian umpinak Israel kaltak cang timi min an van sak le ti cu ral zong nih khan Israel mi ca an sunparnak la an huham an ṭhawnnak a si kha an ral zong an theih anmah zong an theih. Cucaah cun anmah kut in lak a si tikah cun Israel ca sunparnak a kaltak cang ti bak si ko. Oh, cu tluk in an caah man an mi cu tluk in an caah a sunglawimi cu dakaw Pathian kung kha an sunparnak a tlau cang. An sunparnak a dih cang. An Pathian kuang an thluachuahnak hrampi a simi kha Saul nih a tuaktan ti lo. Saul nih khan a ngaihsak ti lo. A tlaihtlanh peng ko cu. Cucaah cun David nih Pathian kuang a lak i a hlawhtlin lo tan ah khan kitmi Obed Edom inn ah khan a va chiah ti. Israel Philistine mi ram a van lak le a lungtho tuk a van lak ko na a lak ning pungsan kha a dik lo caan Pathian hi a sining ten kalpi hau cu a si lo ning pi lak si lo hin a sining an Pathian nih fial ning te khan tlangbawi nih Pathian kuang ca lang an zon la ti sale mah cu cu lang zon cu khi khet an auh cia tuk hei ti ka ma si hnga zei dek cun a auh tuk cang mi cu tu chan he sarai kaih lo hi te khi a sa ko rua la kha cu cha cun chaw leng kha a tuah ter hna le special bak phaisa dih in sui in an huat le cung leng dawh tak in Pathian kuang ka usa ka pek Pathian kuang ka ka sun loi hei ti khan ma cun ma cu cu chaw leng lak ter hna le a tawinak in an van ral o lampi ah an cungkat lam thlang ah an rit an i tim lam a cu tikah cun ei caw caan pathi zong poi hlah tiah Uzzah nih khan Pathian kuang kha a tla sual a kuai sual a van tlaih le thi ko le ruah Pathian kuang cu tlaih phung si lo cu mah cu a tlaih cu minung si sala a ce tlaih lo ding ka ti nain a kuai sual la ti phang le Uzzah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tiah tlaih thiang lomi zong kha a kan tlaih piak ahcun kan minung sinak khi a chuak lal le kan i lawmh tuk nak ah khan kan hei lawmh len la cu nangmah ṭheu ṭheu hin a si ko maka kuai dih ding tuk ko na tlaih ko cu keimah ca zong a ṭha kan ram ca zong a ṭha tiah kan lawmh hnga cu Pathian cu cun salo a si lo ning pi an lak a ti le cu can a lak ni zonh ding ti cha khan an ong min lo ka kha ka le ka chia lai ma cu an ong min lo tak cun ma khati ong min lo bupi kalpi ri kha David ne du ti lo le Obed Edom inn ah khan a chiah ta te. Ma ca chiah ta mi te ka ka re lio ka van chim mi ka si cu kuang cu a inn an chiah ta le hei ti ko lo khan Pathian kuang cu Obed Edom hna innchungkhar hna he an umṭi khua sa ti cu a nungmi bantuk tin sa cu ziah kuang kha a nung lo nain a chungah Pathian kha um cu cu chan Pathian umpinak si ca khan khuan sa ti a ti cu cu ca ni ni hin kuang lawng an a chung an hmu lo nain a chung chung in ai khuan sa ti ti nan in chungkhar eh hin na mi den Pathian na hmu lo nain nan in chungkhar ah Pathian nan um ti um ti lo nan family ah Pathian khua sa ma sa lo nan ne chan nan pa he te Pathian um ti ma nan nu he te Pathian um ti ma kan fale he te Pathian um ti ma kan family ah Pathian um ti ma ma cu Pathian he um ti ti mi kha a biapi tuk mi si cu cu chan Pathian he um ti ca khan Pathian rian ṭuan ning ka ruah ka run ka khuaruah har tuk a a mak tuk e mah cu cu thla thum te lawng um ko le thla thum a um ruangah cun Pathian nih Obed Edom te in chungkhar cu an chungkhar dihlak le an neih cia vialte thluachuah a pek hna ti cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih thangṭhat ko seh. Thla thum te lawng um ko nain an unau te he fa he an chungkhat kha thluachuah pek hna lawng si lo an neih cia thilri vialte zong thluachuahnak a pek dih ti cu. Obed Edom cu thla thum chungah cun zei sipuazi business thar zong a va tuah lo sipuazi tuan chaw zong a let manh lo ma cun rian khat lawng si lo thu job a tuan ti zong um lo. Cucaah cun rian hnih zong a tlai lo, rian thum zong a tlai lo, business zong va tuah manh lo, chaw zong va let manh lo thla thum chungah cun khi vialte thluachuah a petu kha van lei tu na ra mi si. Hallelujah. Hallelujah. Van lei kan zoh lo le kanmah lawng kan i zoh le cu caan kan i ṭuan sik zong ah tu tet ten ti lo tu tet mu mi si bu hei ti phun kan kan ruah ning bantuk le kan re theih ning tluk khan thluachuah kan hmu lo chaw ai a susi nai hi amiak kan ti le amiak me chan miak ve ko nain susi tuah mi hi kan ka darling hi susi tuah peng le ka tuah lo na kai fiang ngai i ve Cucaah cun a tangmi cu kan sosia tuah le nih cun rum ko la ti a si lo. A zin te si, nan tun la te si, ma cu man si, ma kha man si te, rianṭuantu man van pek te si le a susi dawr a ṭha ngai timi a tangmi a tlawm tuk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ar zong hi ar zua paoh an rum rua tiah ruah an ruah le kan le bang Chin and Club nih ar inn pakhat ah thong 20 cio nan thawh lo an ti cu. A ṭhen an hei ci hna la a lang bak in an hei tok piak hna cu kum thong 20 thong 20 chim hlah bil tial awk um lo fang fang cun atu hi kir duh zong ah kir kho lo zuar duh zong ah zuar kho lo cakei mei tlaih bak ai tlaih an tampi cang hi nan lung zuang len hlah seh cakei mei ai tlaih mi an tampi cang hi o cu bantuk cun a taktak a ngai ngai kan ti a si ahcun rian ṭuantu le thluachuah petu hi minung kan ṭan le ṭan lo cungah si lo thluachuahnak cu Bawipa san rat si. Cucaah cun ma ruahnak keimah ruahnak ah cun ṭuan an kan hmuh lai mete an a lo ngai ko an bawipa tel lo zei ma si lo mei zong cu tu ka ca thla thum lawng do ka Obed Edom sinah cun thla thum lawng cu do um ko cu thla thum cu khi vialte thluachuahnak kha Pathian nih a pek ko cu cucaah cun Zei ruangah Britain ram ah khan Britain ram ah khan khua khat hnu khua khat Asdod khua an va chiah le Asdod khua cun vai kha an Pathian inn an chiah le mah cu an Pathian inn i an chiahmi kha An a khuaruahhar ngai si. Pathian Pathian kuang cu kuang sawh ko rua tiin kan ruahmi kha an Pathian pawng ah cun an va chiah le dawkaw. A thaizing ah an va kal le an Pathian cu Pathian kuang hmai cun a rak bok ko cu. A nungmi zong si lo cu, a thimi cu a rak bok ko cu. Ah! Thlizing an lak an tun. Um hoi le thaizing an va kal nolh le thaizing le bang cu bawh si sawh si ti lo. A ke a tlong, a kut a tlong, a lu a tlong. A kan Pathian ṭhawn nang cu or sa kuang sawh sa ruan ti le a sa Pathian umnak hmun a rak si tikah cun siasal nih a celh lo cu. Siasal Pathian nih a celh bak a celh lo le a lu ban vialte a tong dih le a pum thlur pi kha a rak bok hoi ko. Mah cu Israel khum in an a si kho lo, ma hi thil cu si kho lo, kan khuan chuak seh, kan duh lo an ti le mah cu tikah cun kat khua an kuat. Kat khua an van kuat le kat khua an kuat cangka in an khua chung hong lut le an khua mi an phar an phar le an thak le an phar le a si kho lo. Israel Pathian kuang kan khua um la sen ti cu tikah cun hong kan thial piak zong on ti hoi. Cu ca cun an thial piak hoi le Ekron khua an thial hoi. Ekron khua an thial le Ekron khua va phak hnu zong ah cun an tak a bo ṭhiam cu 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 Pathian Israel Pathian kuang an ram ah kir seh kir seh an ti le sandan piak cu kholak ah an ca reng kan ṭhatnak chuahpi lo ziata an zum lo mi cu ani ci sesal bi pe si cu a zum tu ca thluachuahnak a zum lo tu ca ca chiatnak pe si ko cu. Cu ca cun Pathian a zum lu mi an si ca khan an an rem ti lo. Pathian an um mi thluachuah pe kho tu tikah an pem lo cu. Zum lo tu an pem lo bantukin zum tu ai timi tampi nih kan Pathian he um ṭi thluachuah hmuhnak a si ti a pem lo mi kan tam tuk dah. Cu tikah cun san an pi an pi le ah Israel ram hei khiar ṭhan ko si an ti le an van khiar tikah cun vei ah Bethsemes khua phan hmasa. Bethsemes khua van phak tikah cun Bethsemes khua an phak tikah cun vei cu Pathian mak ngai kuang kha bih lo ding kha an va bih le a bihtu paoh an thi le minung 70 an thi. An khuami an ṭap cia amam le ṭhial ko a si kho lo methin cun an ti le cu ca cun an hei cah ho hna le an hei cah tik hna cun vei ah Kiriat Jearim khua khan an lak. A min i dap inn ah khan an chiah le a fapa kha Pathian kuang zohkhenhtu dingah a thianh a ti cu. Cu caan Pathian kuang zohkhenhtu ding ca khan warmly welcome kha an tuah. Annih cu hlai hlai hle hle in an cu su an welcome. Cu bantuk cun Obed Edom zong nih khan minung tampi nih an duh lo i an ram ah kir seh kir seh Israel kuang kan duh lo kan duh lo an ti lio ah a lungthin dihlak in an chungkhar dihlak in oi kan mah sin um ko seh an ti. An rak pomhlawm, an rak cohlan, an rak cusu. Mah cun an rak welcome mi le tha tein an zohkhenh an kilkawi mi kha Bawipa ai lawm tuk cu. Cu ca cun do ho Bible cathar zong ti mi biakam hlun kan hmuh bantuk an biakam thar an ti ti kha Jesuh na zultu hna sinah va kal law thawngṭha bia nan chimnak hmun ah a khua ah ai na rak phan maw rau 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 kan khua rak lut u tiah siseh inn nan va phak tikah ai nan ra maw kan inn a rak tlung kan inn a rak tlung tiah warmly welcome tha tein a rak in cu su tu hna a rak in welcome tu hna tlun inn a rak on on tu hna khua a rei inn ah cun nan cungah daihnak tlung ko seh tiah thluachuahnak nan va pek hna lai nan pek hna bantukin tlam ka tlinter lai a ti cu. Biakam hlun ruang si lo biakam thar um cu hi Pathian kuang ha tha tein a conglawm mi sinah thluachuah a conglawm lo mi zum lo tu ca cun chiatserh nak a tlung ko harnak tlung ko a conglawm tu Obed Edom te an chungkhar cun thluachuahnak a tlung ko cu ve mu. Pathian bia diknak kan chim hna lai. Kan ram kan um lio khan khua khat a thong an ka ṭhawl na tam ngai. Cun a ka duhmi nih cun kan khua na sa kan rawm Baptist biakinn CJC biakinn Methodist Presbyterian biakinn um na duh bi biakinn i thim na duhnak paoh kan tuah la a timi a ka cu su tu an um ve. Khua khat cu Zan khat lawng bak phung ka chim an ka ṭhawl ko cu. Cun a khom a soi lo cu hei ti awk khin. An ka ṭhawl le thaizing kho bawipa ra le na kal lai ti ko cu. Ah ziah me ka kal la thawngṭha chim me ka rat cu ka ti le. Ah nama thawngṭha chim hau lo cu. Pastor te kan nei ko na cu a ka ti le. Eh ka ti le ka kal. Amai zar zar nor ruangah ka hawipa an min cu um ve ko seh a khua ka hawipa a kal ve an rak ṭhawl ve hoi ma cu ka hawipa nih a ka chimmi le ka hmuh ve taktak mi cu an ṭhawl bak khan kan nu le ka kawipa an an ṭhawl atu thanakem an ka ṭhawl fawn le Pathian bia hi a dik ma dik lo timi ka ṭhet tuah la a ti cu. Mah cu zeitin thlah tu an thei ma? An welcome tu an thluachuah ka pe na thluachuah ka pek lai timi ta lang kho lo. Sihmanhsehlaw an welcome lo i an dawn tu hna cu nan ka pek va thin hnawh hna law timi kha ka ṭhet la ti la a kal le an khuapaw a ke bek a thin cu amak ve ngai ka ṭhet la ka san la ti le a van thin le a thin ni bak cun a ṭhawl tu an khuabawipa nupi a molh. Molh bak ko. Nufim bak si. Thlacam an fial fial a donghnak keimah sin zong an rak phan. Thla kan cam piak ko na cungah sualnak kan rak tuahmi kha an ti cu Pathian bia cu a mak ngai ma hi thluachuahnak kan co lai timi thluachuah lei kam kha cu kan hmu kho lo le ti nan sinah thluachuah am ko seh kan pek min a thluachuah kha cu a kum zong kum vui zong a pek khawh si sihmanhsehlaw nan ke bik va thing ul a timi van thin a thin ni bak kan kan kha molh le kum thum a molh nu a thi ka ngaihchia ngai te. Keimah ka a thing tuk rak si lo ca khan a zia deuh. Ka rak thin la ti ka phan khawh ning cu ro. Cu caah cun Pathian bia cu a mak ngai dawh. Cu caah cun kha bantuk khan a duh lo tu rak um dia ve. A rak duh tu la rak pom hlawm tu rak al uk cohlang tu cung khan cun Bawipa hi lawm tuk ngai cu. Cu caah cun amah lawng si lo te evangelist pastor te hna hi nan luhnak khua thluachuahnak va pe te hna u an welcome hna cun an inn zongah thluachuahnak va pe ta hna u a timi hi a mak tuk te thluachuah kan pek men kan pek hna bantuk kan do thla ma thin cu Pathian han a tuah taktak cu aw cu tluk bak i man an eimi an sunparnak an ṭhawnnak an raltainak an huham pi mah cucu Saul nih cun khi a ruat khak ti lo a daihtlanh cang. Cucaah cun mika a umnak khua an va chiahnak mika an vai ṭhialnak Abinadab inn an chiahnak khua khan kum 20 chung bak a tang. Dawng Ruah ruah in Pathian cu chim lo kem am ka ruai a rem lo. Saul thluachuah an petu an umpitu teinak an petu na sunparnak le na huham na lianngannak la duh lo in zei rel lo in kum 20 na um khawhmi cu khuaruahhar si. Maw Saul zei nih hme an mual zei nih hme an tuah an sertu Israel siangpahrang hmasa bik a chet i an thuhtu Pathian cu ruah men na daihthlan e tiah si tu le ca tu an ei ko nain zeihmanh ah mi kha a ngai ti lo. Cucaah cun makha a daihtlanh hnu ah khan cun ruah khah lo tikah daihtlanh tuk tikah cun a lung a buai, a lungthin ai mah soi lo kan ti la, depression a ngah kan ti la ma tu chan holh cun a tuah khawh lomi kha a tam chin lengmang. Thla va cam le Pathian a let ti lo. Samuel nih le a tong duh ti lo, a kal tak a ṭap na ṭap cu Samuel nih Saul a daw tuk cu. Cu caan khat i ti a nawl a ngaih lo tik zongah khan a rak sik kho. Pathian kong kha ai buaipi ti lo pakhat a bang cu ral an tuk lai a khan Samuel nih kha raithawinak Pathian sin ka pekchanh hlan cu rak tu lai cu ka rat hlan lo cu cu ni ah cun rak ka hngak u tiah Samuel nih khan a ti cu e te le mah cu tikah cun khat tei ral chan ral chin lamang an Israel mi kha ral on ral ral chan khan an um mah cu tikah cun an ral an tam chin a zo le Samuel ca ral hlei lo a zo a zo a zo cu tikah cun ralkap pawl kha duhsah an an ṭio an i thup bantuk khan a um cu tikah cun a thin a phang tuk cang le laklak khang thoi sar van keng u amah rian lopi Pathian na tlangbawi un an tuah la timi cu a tuah cuahmah ko cu ma cu kan raithawi ka tuah la ti a rian sa lo cu Pathian dong hngah khawh lo cu Pathian dong zum ti lo cu Pathian kuang zong do dai than cu keimah tin an ka nei cu keimah ka ṭhawng rua ti cu keimah ka fim rua ti cu keimah ka tai rua ti cu keimah keimah tin hak a nei tikah cun a rak tuah a rian upi tiang a roih le a tuah tikah cun raithawinak a van pek chan vial a Samuel ral Saul Saul zeidah na tuah ah kan i tinh ni ka ral na tin na ra ti lo le na tlai tuk cang kan ral lan tam chin Cucaah cun ka thin a phang ka ṭih cang hna le raithawinak ka rak pekchanh ko. Ai Saul siangpahrang pa na tlik ning le na fim ning le na van ning le chan na dawi khawh ning hi a ti ma? Kan nih sil kan lawmh la cu tiah hlah zein ti hruhnak ngai ngai pe na tuah hi. Pathian bia lo ning kan tuahmi hruh bia lengmang si. Cu caan kan fale tampi atu ah hin sianginn nan kai deuh deuh kai deuh deuh le cathiam na bawipa nan pek hna le nan nu nan pa cu na kan tlik tak ngai cang le nu le pa le fale karlak ah hin gap a kau mi pi a um cang le tilo hor bantuk in a ummi tampi um cang le nan ni chan nan dawi kho kan nih kan tli kho tuk ti lo cucaah cun an kan tai tuk cang le atu chan setal ai laimi caah cun ti zong ah khan a ve a auh tuk cang ma ca fim lo ka nu ka pa hru re ru hi cho Bible na mithin ti zong ah mol tuk hlah u te khe se Pathian nih ti hin ti ti zong ah khet an auh chia tuk cang hi cu au au dei si cang cu caan kan nih cu hi tluk i a tu tet mi chan hi tluk in a simi khin mo mi ka nan bang ka nu ka pa ca zei tek man an thang so lo lai ru anak ra an tlai i hna le na zomnak pi long nan tlai le hoi a doi pa ve chang ne sa le cu ca cun hoi do hi den nu le pa na ka nan doi ko lo no cheu ka mei cheu ka an nu le pa an thiam lo mi ka an doi ter hna le moi lak doi an tu nu le pa lungre thei cang le an fa le an dawi kho tong hna lo dawi an duh tong hna le an nu an pa te depression an nga stress a tam tuk pa te me nu te me ban tuah ta tuah ko a ka thiam lo me chu me theu nan chon duh lo chu a ma chu ma chu ban tuah kai man lo nan ma den to ka rian tam tuk ka cha tam tuk a cha ta tak la ma tu ti rak sinem am lo mi Facebook e tlong leng mi an tam nu le pa kan thleng chuk chau ma ko an to se le oh se ta ke ka Bible cha cu ca cun Bible cha kan so tikah hin a sunparnak a simi kha a tlol bak le kan sunparnak taktak kan fale ngaknu tlangval an tong patung no kan sunparnak taktak kan thiamnak taktak kan ṭutetnak taktak hi nen ne sa vawlei thil ril kan thluak kan fim kan thiamnak sa cu Pathian tu si cu Pathian cu ca cun Pathian ngaihsak lo the presence of God Pathian he um tinak Pathian um pinak kan ngaihsak lo si ahcun nen ne caan ah hin kan nunnak hi sau a nguh lo kho ko cu ta kan rawk kho ko cu ta cu ca cun atu sual nih cun a ngaihsak lo tikah cun a mual deuh deuh evil spirit thlarau ṭhalo na ruh hnawh tawn te a vom zeitin hei um hnga belo belo ma chim hnga maw zeitin dah um dan ba si hnga David tingtang tum la van tom piak hla van sak piak te a dam tawn ti si le mah cu cu Pathian nawl ngaih lo cang ahcun ruah lo ning pi khin do ni ni chan em mino tete hna an i tinh lo pin an ping pang an sual i mi maw bantuk an khuan sa le fim ko tung i ni fim ko tung i khualeng zong chuak ti lo mi fim ko tung i sianginn zong kai ti lo mi Saul bantuk mi maw a khan chungah er ngat ngat ko mi kan fale hna hi an tam chin lengmang cu pate rawl kan ei la te ei ko u ti nu le pa zong hmuh lo hawi le kom zong hmuh lo sianginn zong kai duh lo mah te cun inn chungah a hmawng khan bantuk ah mui khan bantuk ah mah um lawng in um peng mi mino an tam tuk cang hi tuah ko then Pathian ngaihsak lo ca khan an nunnak ah khan evil spirit o Satan in tunnak a lut cang le Satan nih uk tik na cun Pathian bia zong zei rel lo nu le pa bia zei rel lo hawi le kom zong zei rel lo leng chuah hrim hrim a ṭih mi tam tawn um chin lo ma ma cun rawral na ca hon pi ko ta ma cun pin mirang pawl mino tampi mi tin rawral na hruai hna cu mi pem fa le tampi rawral na hruai hna cu cu ca cu Saul siangpahrang pa hman Israel mi lakah tungsang cem Pathian nih Israel siangpahrang caam ai ai tlak cem te che te thu mi bak cu mi molh ai chuak u cu a fim Saul siangpahrang pa saupi nung ko seh saupi nung ko seh Israel pa lak i man chaw sang duan man pi in kan siangpahrang pa ca mak ko e e pom da ruat that mui le do siangpahrang lo si saupi nung ko seh saupi nung ko seh an timi Pathian a ngaihsak lo le cu ca cun mah kha ka daithlan cang le Pathian kha Pathian daithlan hnu ah cun mah cu tluk an bochan mi le ai dawh mi le pumra ṭha le sang mi cu a mol ko cu kan fare tampi molh hram na thok cang hi minung si ve ko ṭung leng chuah ngam ti lo mi minung si ve ko ṭung nu le pa zong tong duh ti lo mi minung si ve ko ṭung siang zong kai duh ti lo mi hawi le kom zong mu ti lo mi khan chungah ihnak khan cu kan an ihnak khan an vawlei si ko cu an vawlei pi cu ihnak khan mi ti a kan khuan America rampi um na lakah ihnak khan ram mi ti a kan khuan sa ko cu ah ka ruah ka ruan ka celh bak lo Hitin ram nu ram ṭha an nu an nu lan pa nih kan phak pi hna te na lakah cun te atu hi rampi puam ram nganpi kan phak pi hna te na lakah cun ram hme te ihnak khan hme te ai mi tam tho a mual cang lawng i do tlak ti lo lawng lo Pathian sin thlacam lengmang Pathian nih let bak ti lo Cu tikah cun mithi tlawn thiam sin na khan a va kal cu. Mithi tlawn thiam sin a va kal cu. A re thei tuk cu. Zumtu hna hi ka khuaruahhar tuk mi cu ka darling hi Hakha ka um lio ah ruahnak phunphun cu chuak la a thluak tari uno a zung cho kha a peih a phing le thisen kha a kal kho ti lo le A zawt tikah cun zawt sawh si lo. A lu a rit tuk a fak tuk. Ikhun kan it hin kan nam zong a tai lo caah khan hi tlakrawh hi tia tia pali kha hrin kan ṭem le a lu kan thlaih cu a har lai khawh ning. Rawl zong ei bak lo cu a lei ai a chak le a mit ai tar le cu te bak cun um ko cu mah cu tikah cun sizung kan um sizung kan um a dam kho hlei lo tikah cun Hakha khua kan ti cu Laimi tham cu an i thawh hnam nih a tuah ko hi a um dan a dik lo hnam bak a si ti si cu ka chungkhat vialte cu hnam lei ah cun an ka ṭhial tak dih cang mah cu keimah lawng kha Pathian lei ah khan ka um ti khan kha si cang hnam lei ah khan an zumh cang mah cu chin chap ah cun aw A vei. Billy nu le pa an rak i uar lio te sale an i neih hlan. Phungki an va zoh thar cu. Phungki nih a angki van pu pakhat ti le phung a angki na put le an va kal. Ai thawh zau phungki pa nih cun minung pahnih nih an tuah. Cuahcun a damnak ding caah an ti. facang khe thla camh a camh camh le facang cu an van tuam le an van hon pi le um lo kar ah ka darling chantling tang ah an chiah cu. Kei kha thla ka cam thla ka cam ko na hong le a ihnak ka van rem le a lu cu tung ko hlah ka van rem. Facang cu ka hmu ko. Ziah me zei facang Ya inn ah tang cang facang zei thla tuah. Ke nei lo cu. Facang cu ke nei lo cu. An phone lan chia cu. Zei ka til. Falam anu te ka ne ai tho sa. Oh, eh, oh. Ve thuai te le sangkun nih khan phungki an ka tuakter le minung pahnih in an tuah le cu caah cun a damnak ding caah cun mihi facang hi thla ka cam la le ihkhun tang va chio law a tuahtu kha an chuak la a ti ti le a cu bantuk cu ai lak le facang kha zoh hi ka hlonh la hi ka hlonh la hi kan Jesuh a ṭhawng tuk mi Pathian sin ah thlacam cu a madal khi phungki lukawng thlacam mi Pathian zong a si lo mi phaya phaya an ti chom mi Pathian a ser chom mi minung nih thlacam mi ma cu chap bai si zong si lo mi ma khi facang hi a lutang a va la dam la a si sa ko lo mi ka ka hran thlalang ong. Cucaah cun Pathian sinah thla kan cam. A dam ding a si an dam lai. Pathian nih a thi ding a ruah in thi ko seh. Phungki e nat ka daw e nat ka daw lo e facang e thlacam e ti herh lo. Kan piangmi Pathian pe ṭhawng cemmi Pathian a si cu. A si kho lomi rian an tuah. Ti la a thin a hang le ka tlung la ti le ka nu te nih cun ka tlung la ti le va tlung. Ka ti ko, ka duh hrimhrim lo, ka hlonh ko. Cu tikah cun Pathian sin a thla kan cam le rengkun ah ai tong kheng ngaimi pakhat cu zeithla si ti ahcun mah cu khat am to lio thla ka va cam ka hong lawi bak ah mithi kan pa Pu Hrang Nawl ka kan zoh na la dil ara na Pu Hrang Nawl nih cun len he lo lo ai si zong na nu ka thein an ka ra tuan kho lo cu ko ra tuah kan thu le kan van thu le bia kan ruah le bia kan ruah lio ahcun vei mu tu hrong Bible ka kau tin te hi siangpahrang hmasa hna le mi hmasa hna nih khan thianhnak an tuah an ram chungah asinain khuahrum bo tu cu an hrawk lo timi ka kau paoh ka kau ko e lian hre mah cu bak cu kan ram nih herhmi si na kau mi cu ka chim zong ka chim rih lo cu na kau mi cu ai khat bak mi si na kau mi ka Pathian nan kau ter mi si vei mu tu lio kan ram hi Hakha khoi zo hman Pathian minung kan ti min a zong an van dam lo tak hin nat ka do an ti phungki an ti tuak ter lei long te don kal hi mai khuahrum bo an hrawk lo ti mi che si cu cu chan Israel mi zong kha an Pathian an biak bu khan Pathian dang an rak biak na khuahrum bo kha hlonh tak tak an rak siang lo le an lungthin a tang rih cu cu chan nan mah zong hi Pathian an dawt tuk he lian he cu ca cun nan nu hi ti um mi hi bia tampi a chuak la cu tu hi khuachia nih tu an tin a hnam nih tu an tin a phungki tuak taru cu e khai an ti la cu makha khuahrum bo an hrawk lo ti nak khi cu cu ca cun Pathian an dawt tuk khuahrum bo hi Laimi nih kan hrawk thlu lo cu Pathian nung kan bia te na lakah ah ka thiam ṭung lo ma cu ka Bible kau mi bak cu van ka hrilh fiah piak ciammam cu a van i khen khawh ning cu zan facang ka hlot mi te kha a ri kheng kho tuk ai ka pa kai lawm tuk nong mi nong mi cu kai lawm tuk ha tiah lawmhnak bia zong ke chim cu ringkun kan kal le thlan nih kan va um thla hi kan cham a dam le dam ten kan hong tlung atu tiang kan un pi a ka dam pi ri ne ni chan kan pom chom nak cha bom tu ka ser piak lai Pathian rian tuan nak bom tu ka ser piak lai ti in taksang thlarau kan chungkhar bom tu tha in Bawipa ne tu tiang chia ri cu cha chun Pathian lei kap am kan tan lai Pathian ne kan dai khat lam dai khat lo vawlei lei kal i sual ne ai pal chu an nunnak biapi cemmi an miphun ca biapi cemmi an power an thilti khawhnak an ṭhawnnak an ralteinak an thluachuahnak kha ko a daihthlan ciammam le amah lawng lawng ah zeizong vialte a kawl viar. Israel ah siangpahrang keimah bawi bik a ti le ral a teimi zong keimah nih ka tei rua ti le a donghnak ah cun mithi tiang a va tlawn kha. Cucaah cun atu kan dam lo ah hin mah cucun an ka dawhnak kan fuh rih. Hakha khi tuak hmanh u, Thantlang khi tuak hmanh u, mi piangthar mi hna zong nan khin tuk an dam lo nak sau deuh ahcun an ka daw tuak ter e, phungki tuak ter e an ti rih cu. Kan Pathian biak ning hi a niam tuk cu. Kan piangthar ma voikhat cu pakhat pa pakhat pa thi le khualtlawnnak a thi le a thi thi an ti le a piangthar mi CJC si a lam taktak mi ai nuam tuk mi sila a thi le mah cu cu hnam nih a thah an ti cu cun hnam nih a thah an ti le ruak kan va hum le kan lawi pa pastor pakhat nih a poi tak si an sual ve sa oh hnam an sual tuk a thi ke hei nguai ko. Tlawmpal a fapa thi an ti le kan va kal hoi le hnam a thattu a pa thattu na an thah ti sa hoi kan kan va hum le kan lawi pa ah pastor pa na cun a ti ṭhan le a pa thi lio khan na khan khan na ti le atu ma tin na ti ṭhan le ka lung na ka buaiter tuk, ka lung a buai tuk ka ti le zia thlan a lung a buai nangmah cu zia buai la lo, pastor kan si, cawnpiak tu kan si, mah cu cu zei kan cawnpiak lai. Nangmah le keimah kan piangthar kan ti mi nangmah le keimah kan piangthar hin pa a piangthar mi si Pathian tangdang lam mi cu cu a chung ah thlarau dah Bible ca kan chung um i thlarau cu hi vawlei thlarau nak in a ṭhawng deuh ti ṭung thlarau kan i ti ai lawm ṭung mi ziah hnam nih cun a thlarau cu zei an tai an thah khawh mah cu na zumh ko ma cun na zumh ko ma? Cuti si ahcun khuachia thlarau nih pin ne ne kan ma kan neih mi thlarau a tei ko lai tiah na ruah ma? Oh, a tei ko lai. Chim awk ka nei ti lo. A si kho lo. Pastor man kan zumhnak kha khuahrum bo kha kan hrawk thlu lo cu. Mah cu cu zumh lo ding kan zumh ko rih cu. Mah cu cu kan si. Le Saul nih hin a ṭhawnnak pi a phel cu. Laimi nih hin tu hi kan ṭhawnnak, kan thil ti khawhnak, kan hlawhtlinnak, kan thluachuahnak Pathian he dawh kan daihtlanh chin lengmang hi zoh. A daihtlanh lo tu vialte cungah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Na rak daihtlanh ziar ahcun thluachuahnak kha nai tel ve lem lo ti na si lai. A daihtlanh lo tu cungah ka dir rih kho. Cucaah a daihtlanh lo tu lawng lawng cungah khan Bawipa thluachuahnak kha cucaah cun tuang hmanh u. David nih cun Saul cu khan dirhmun sale mithi tiang a tlawn la re thei to la donghnak ah cun ah ai kan sunparnak le kan ṭhawnnak kan huham pe kan hlo ah hin cun ah mithmai kan petu hi Pathian dawh si cu. Pathian ai tel lo cun mithmai kan nei lo cu. Tuku ral an tuk lo a lan an ṭih ai an thawngpang an thei Israel Pathian a phan kan lo cang, kan lo cang, kan tei hna lo a si kho lo belo kan si a timi nih khan Pathian kuang an lak hnu ah cun faritu ciammam lai an mah Israel te hna zeidah kan tei lan thuat tok an sunparnak a tlau cang, an ṭhawnnak a tlau cang, an ralteinak a tlau cang, an khuaruahhar tuah khotu kha a tlau cang tikah cun huham an nei ti lo, power an nei ti lo, sunparnak an nei lo tikah cun an ral an tei le siangpahrang cu tluk in an ṭih mi Saul la fapa Jonathan kha an hngawng bak an tan hna le an lu bak kha an pa fa an lu kha vampang bak an tar kho tuak hmanh u. Sunparnak Bawipa nih a kaltak. An ral teinak an daihtlanh, an thluachuan a rampi an daihtlanh tikah cun mi sawsawh man an ngong an tan i vampang an luanter bal ṭung hna lo. Saul siangpahrang pa le a fapa Jonathan, David zong nih a ṭah lio hna mi ṭhawng hna pa fa ṭap me u, Israel mi ṭap me u a rak ti phah kha. Cu tluk in dok zei an rel ti hna lo cu. Cu tluk in dok an zomhtaih hna la an ruak tiang an hong den an tar cu makha tiang in an sinak cu ziang Israel siangpahrang lo bang a sunparnak cu pe dai thlan cu, a ṭhawnnak cu pe dai thlan cu, a thluachuahnak cu pe dai thlan cu, a huham pi cu pe dai thlan cu. Cu ca cun tu san hin tuak u. Laimi nu le pa hna, ngaknu tlangval, nutung patung, mino hna, nin ni caan kan sunparnak khi zeidah a si? Phaisa si lo. Minung tampi nih cun phaisa sunparnak kan ruah cu. Kan sunparnak ding si lo cu. Sunparnak phaisa ka kan ruah le kan sunparnak phaisa sa ruah te ruah kan ruah. Phaisa kan neih paoh ahcun phaisa zeizat hmanh nei law upatnak le sunparnak le thluachuahnak kan timi huham ka kan um lo. Kan huham taktak le kan ṭhanchonak taktak cu kan Pathian a si. Hallelujah. Hallelujah. Cu ca cun mah kha cia kha dawk sual nih a rak tlolh cu kan tlolh ve lai ti hi ka phang taktak si. Cu ca cun Bible ca kan rel mi ah khan zeidah kan ti kha nin kan nunnak a duhthim awk hi a tam tuk le duhthim awk tammi tampi mi lakah hin Johan 21 pakul kan rel cangmi kha kan chim ṭhan lai. Zeidah ti kha Do you love me more than this? Hi vialte nakin na ka daw deuh maw? Kha vialte kha thil pathum um le a pakhatnak ah a zultu hawi, a pahnihnak ah sur le a long, pathumnak ah nga an si. Cucaah cun khin ah na ka daw deuh maw? Minung tampi cu nga an ah khin na ka daw deuh maw? Din le im i si. Kan Laimi hi ngaih a chia kho. Pathian na zum maw? Zum. Pathian cu ahodah si a ka sertu si. Pathian cu ahodah si a ka khamtu si. Sihmanhsehlaw an hmaika Pathian le zu an chiah ṭi ahcun zu an i thim ko. An hmaika Pathian le phaisa kan chiah ṭi ahcun phaisa an i thim ko. An hmaika Pathian le ritnak si an chiah cun ritnak si an i thim ko. Maki eidin zong mi nak na ka dawt deuh maw? A ti kha an philh cu. Zeidang vialte na kan daw. Makhat kha dawt cem ding Jesuh na hong ka dawt cem na se ti duh cu. A tak le ngai ngai te cun pasal le zong na nupi le na hong ka dawt cem se ti kan duh. Kan nupi le zong na hong ka dawt cem se ti an duh cu. Ai thi um ciam ciam hlah. Ai thi um lo ngak nu tlangval man kha hong ka dawt cem se ke ma hi ti bak duh si cu. Tuan biaṭhing ah van kir ta nang la. Tanghra ka cawn lio ah pakhat nu te a ka duh tuk le. Keimah ka duh mi nakin a ka duh mi a fak deuh le. Keimah kha cu nungak upa deuh kha uar mi ka hei nei hawi. Mah cu ka cun ai duh komhmi dang voikhat cu komhmi dang kha nungak upa deuh kha a uar ngai ngakchia deuh a ka uar vet a hlan tang hra cu tu lio MA nakin kan sang deuh cu 70 kum hnih lio hrawng i tang hra ka si cang cu mah cu cu sale voikhat kha upa deuh he kan kut kan i tlai le lengkhawmhnak kan kan hong lawi le kut tlaih bu bak cun kan hong kai le a ngakchia deuh nu nih khan thlalang ong rak kan hmuh caw thlalang ong van kan zoh le ka duh lo ka rak ti tawn mi kha seina khua si caw an pahnih khan ka sung la ti ka phang ve le hei tuak man ka duh fa ning cu ma te cun hong ko uar ve na se te ka duh ka duh lo ke ti cu ka kop so mi ka ti le a si tak mo ti le si ka ti a kan pau cu thlalang kan sau ko le kan kut kan tlai le kan hong kai le a ti hmurka chim lo kan kut in chon kho si cu nungak tlangval cu mu a si ko ne hei ti ka sala cu a kut van ka sawh le a ka ti cu a lang ti ti ka zoh lio bak ah khan bak khan van ka ti le kei ne khan kan kut khan kan i chawn cu na si ko ne le kei ne kan si la mah cu bak a kut ka tlaih mi nu cun a hmuh cu ti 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 mi kha kan mai le zo lo ma na um tung lo le zei mi na tua chon mi na nei ko kha matin na ti kha a cho o me chon la le o na mu na le ke le na to na la tho po na ka mi ka sel ka tho ka thol ko le he mo a to diang ka phil kho lo an pan hin an thi cang a ka so ka tuah duh mi si ka chim duh mi cu nungak zong nih an kan uar nu a kan ven cu a kan ham cu nungak dang kan kop an duh bak lo cu kan mah zong nih tlangval dang he an i kop kan duh bak ti lo kan i neih hlan bak khin kan fen cang hna cu kan ham cang le cu kan mah tan salok na khin cu ca cun ma cu nu te le bang cu ma cu nu cu rawl ei kho ti lo a der thliahmah ko cu a ka ham tuk nak ah khan a neih ma kan nei rih lo ma cu tluk i ham cu a mak kho ve ham ah cun ham fak a si ma cu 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 ti si minung le minung Pathian ser chom mi hmanh kan i sian lo le kan i ham ah cun Pathian cu amah kutchuak pe kan si cu amah khamh mi pe kan si cu kan ca rang lu lo deuh pe si cu a thisen kan luan piak tu si cu cu ta nang le kem a kan ham lai ta a kan ham tuk lio hin na nunnak a biapi cemmi zeidah si cu ca cun amah Pathian ka i thim don do Jesus Peter hi vialte na ka daw deuh maw nga ai tel hi nga na duh tuk mi na hrawn peng mi na ei peng mi na khan na ka daw deuh maw din lei na khan na ka duh deuh maw ti kha si cu ni ni chan kan lai mi din lei theu kan i thiam le ko thi cu lo mi tam tuk kan thi cang kal cu lo mi tam tuk kan kal cang chungkhar makhe ruang chungkhar bui ai then mi kan tam tuk cang a sia fak mi kan tam tuk cang ni ni zei tuk an nupi an fa an sia fa le an re thei zong an zei man poi lo Pathian thian lo ti lo Khrihfa ka sin ti lo nu lo vai pum lo zong ka chim an an zei man ya poi lo chu din thiam thiam ei thiam thiam ri thiam thiam kan kal ko chu ma chu chu Khrihfa member si lo an du ve tlat lo le ma chu Khrihfa bu ak ve ze bu le se ECBC a ko ma an ti cha an tha ke ban huam nang ne te la CRC a ko zu din nak a chun bu kong tan hei chai ve sa a bu le cham a kham na la mak ko ang khuaruahhar taktak. Zupi si kan ram ka um lio kan pakhat te ka lung hong chuak khua ka ka va kal le tlun in ka kawl le ka tlun ka luhnak ka inn zuzuar cing in rak sele mah zuzuarnak ah cun ka va tlung ka va lut le ah tlun ka kan tlung lai ti cu te le oh ka van zoh na le ka thu ko ka pong khei zoh le Zupi si veve kha zun rak ding le Zophei lei zupi si le Hakha lei zupi si kha an i tong le an i daw ngai le an rak an rak ding le zupi si kong cu an ceih le an tui ngai an ri deuh deuh an tui deuh deuh an ri deuh deuh pakhat nih oje nangmah maw tilo o sapo kem aka cang Na sama nan kuan an dam ma o adang thlang adang thlang ha ka pa ni kan sang ka zu pi si man si i ngal lo kan zon rak ding ka sala ma ka ala kan chai chia lo zu pi si man si ve o ka chang khoi na kut kan thlai lai ngai ma chang ka pa ni cha kut chu tha zo phe pa chai ka zu pi si na si ve kai lom tak a tel ke ma ong kai lom tok an ti le an kot an i tlai le tur bak cu an tur ma cha chan a ke tan van chai la midang chuak di man as le keimah lung bak ka tang la ka ti la keimah zong se an la an an dan kho an khoro har kan se tor bak kan an tor din al ka ka fal kan av le atu hi Jesu man an du deuh zu PC Jesuh mete Jesuh nan duh deuh si ahcun men nan tuahmi Jesuh nih a duh hnga ma? Jesuh nan ṭap deuh bu. Jesuh hmet Jesuh nih me duh hnga ma? Thla ka cam tuah lai. Thla ka cam ka mitthli bak la ka ce kan Laimi tampi cu Khrihfabu ah hin kan ṭang ngai na Jesuh kan nei lo. Jesuh kan daithlan. Saul nih a nunnak, a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak Jesuh Pathian kuang a rak daithlan bantukin an daithlan. Cucaah cun Jesuh kong tuak lo, Pathian kong tuak lo, biakinn kal zong tuak lo, Bible rel zong tuak lo, crusade zong tuak lo, tinṭan zong an tuak lo. Zeihmanh an. an tuak lo an nunnak a biapi cucaah cun mihi nakin na hawikomnak kan te na ka dawt deuh maw ti nak ka si zultu hawi dang an um caah khan hi hna nakin te a ti Jesuh Khrih zong hin minung kan u le ka pa nakin amah dawt deuh ka u kan au nakin amah dawt deuh ka hawikom nakin amah dawt deuh a kan duh cu ma cu lio ah cun kan nih cu ma kan hawikom zudin hawi hna khe kan thlah kho hna lo le Jesuh tu kan thlah cu cu can Pathian a theih lomi hawikom hna kan thlah kho hna lo le Jesuh tu kan thlah le kan daihthlan cu kan ṭhawnnak, kan thilti khawhnak, kan thluachuahnak, kan huham, kan power, kan hrampi Jesuh tu kan daithlan le kan vawlei hawi, kan minung hawi sinah kan tang cu, eidin le kan tang cu, kan sipuai kan tang cu. Oh, sipuai kan tuah mi a ṭha lo ne ma na ṭan ma ṭai hlah e ṭai hlah e ar zuwa mi zong zuwa ve ko na se sushi tuah mi zong tuah ve ko na se sipuai ca ṭha ta sihmanhsehlaw kan sipuai i kha Jesuh nakin a biapi deuh kan chiahmi kha Jesuh nih a duh lo. Cucaah cun Jesuh kha a biapi deuh kha lantu zeihmanh neih lo bak i amah kha pakhatnak bak si a duh tu si. Cucaah cun pei Mathai paruk 33 ah amah a dinnak le a felnak kawl hmasa u law thil dang vialte nan duhmi cu pek chap nan si lai a ti ko cu. Cucaah cun kannih cu thil dang vialte van pek chap ding leipuai tu ah khan kan buai le leipuai ca tlawm te cu a pakhatnak kan i thim dingmi tu kha kan i thim lo le kan daithlan cu Saul ai pal Israel mi hna an pal tuzan a khin zumtu tampi kan i pal hi nang nai pal maw ka fa nga nu tlangval nan pal maw nan nunnak ah zeidah biapi cem nu tung pa tung kan i pal maw zeidah biapi cem innchungkhar i lu bik pa le hna nu le hna kan i pal sual maw zeidah biapi cem chungkhar ah khan Pathian kuang kha anmah chungkhar hna he hmunkhat ah kum thum thla thum an um ṭi i Pathian an chungkhar vialte thluachuah a pek hna a ti le ai amak ka tinak cu ka khuaruahharmi cu Obed Edom nih khan fapa pariat a hrin hna le mah cu pariat nih cun fan van hrin ṭhan le a tefa vialte 62 an si le mah cu an 62 ning te cun Pathian biakinn ah rian an ṭuan ti cu. Tuak a sualmi, a sual ralmi, a vaivuanmi, a tlurilmi, thong a tlami, zu a dingmi, sa a eimi timi pakhat hmanh a sifak le lampawng a um timi le ka zu na sui cang timi zong pakhat hmanh mut ve an dihlak an 62 ning tein Pathian kuang a rak umnak Obed Edom a fale pariat le techin fapar 62 tiang dakaw an dihlak Pathian rian an ṭuan cu an dihlak an do biakinn ah Pathian inn nih thilri zohkhentu an khanh dih hna cu khuaruahhar zeithla tuah a fim hlei ma thiam hlei ma a ṭuan hlei ma sipuazi ma tuah zeidah tuah a fale fim tuk cam a se sehla Pathian kuang an rak i chiah le Pathian kuang he mun khat ah an rak um te le tha te nan zohkhenh ca khan Pathian nih techin fapar 62 tiang thluachuah pek hna cu cu ca cun Jesuh nih ti kha hi vialte nak in na ka daw deuh maw vawlei ka cung kan nun chungah cun pumcawmnak zong um lai Jesuh nih kan pumcawmnak business kha a biapi deuh chiah Jesuh nih a duh lo vawleicung kan nun chungah cun zing chun zanriah kan kawl kan ei ko lai cu chan ei din phunphun um ko lai sihmanhsehlaw kha kan ei din mi kha Jesuh nak kan biapi deuh chia duh lo vawleicung kan um chungah cun kan nu kan pa kan u kan nau kan fanu kan fapa kan chungkhat kan hawikom an um ko lai kan member hawi zong an um ko lai minung cu hi ti ti hmun khat thu dir ai daw ding ai bawm ding kan ser ko sihmanhsehlaw khan hna kha a biapi deuh a chia Jesuh tang deuh a chia Jesuh nih duh lo cu chan pali chung kan nun chungah kan her mi pumcawmnak sipuayi te hna kan ei kan din te hna le hawi le kom le kan i pehtlaih mi lu yi kan timi vialte kha pakhatnak ah chia duh lo a dih le kan pahnihnak amah tu pakhatnak ah um a duhmi si zei ruangah tiah cun amah ai dawt tuk ca si lo kanmah a kan dawt le cu ca cun kan huham kan ṭhawnnak kan thil ti khawhnak kan power thluachuahnak hrampi kha an nunnak kha keimah he pakhatnak ah ka chia hna seh ti a duh ca tuk a si ko cu kha David nih Saul chan lio ah cun Pathian kuang kha kan rak daihthlan. Sihmanhsehlaw tu kan daihthlan ti lai lo. Kan ram mipi an ngai cang. Keimah zong nih ka ngai. Cuzat Pathian kuang kan lak lai. Nan hna tla maw? Tla. An dihlak hna tla tein Pathian kuang an lak a ti kha. Cu caan Saul chan lio caan a liam ciami tuchun caan tiang Pathian kha na daihtlanh sual a si hmanh ah tuzan thawk hin Pathian hi daihtlanh lo ding. Nan chungkhar na Pathian daihtlanh lo, nangmah pumpak na Pathian daihtlanh lo, chungkhar pa cam ne daihtlanh lo, nu cam ne daihtlanh lo, fanu fapa ne daihtlanh lo, dihlak tein Jesuh hi daihtlanh lo tein um i David nih Pathian kuang an pong ah lak bantuk khan kan innchungkhar ah Jesuh hi sawm hna usih. Kan innchungkhar ah Jesuh hi umpi hna usih. Kan innchungkhar ah Jesuh hi khuasa hna usih. Cucaah cun cuka cu kan hrampi te si cu, kan thluachuahnak te si cu, kan huham le kan teinak te si cu. Cucaah cun maw cu dirhmun cu ka le cun a nunnak ka David nih an ram ah lak ṭhan manuk in le David cu a kalnak a Bawipa na umpi le ral a tei peng a ti le Bible ca zoh u. Saul le David karlak ah ti a si. Saul te chungkhar cu an tla chin lengmang. David te chungkhar cu an ṭhangcho chin lengmang. Atu cu an an i fim hleih tuk ruang a si lo cu, an rianṭuannak a hleih tuk ruang a si lo cu. Vei Pathian kuang a daihtlanh tuk le Pathian kuang a la tu kha to ani nu caan kal chin lengmang khan an tefa thlak veve ah khan Saul te chungkhar cu an tla chin lengmang le David te chungkhar cu an kai chin lengmang ti cu. Tu chun ca lawng ah zoh hlah, nizan ca lawng ah zoh hlah, hmaithla ra rih lai, hmaikum ra ve lai, na fale chan ra lai, na tu le chan ra lai, na fale te chin fa par tan tiang a ra lai. Cu ca cun a tum chuk lei si va du, a kai chok lei si na du, Saul nu na zo tua, David nu na zo tua. Cu ca cun David cu Saul nih a daithlan mi kha daithlan lo in a kal le a va lak. Amah lawng la lo, mipi kha kan lak ṭhan awk a si a ti le ai pummi vialte nih e kan lak lai, kan lak lai an ti. Cu caan ah tuzan Pathian bia ngaimi vialte kan Bawipa Jesuh kan kan sawm duhmi na cu cu hna kan Pathian hi na daihtlanh a si, na innchungkhar na hi Pathian umpi nak um lo in pa le nu lawng, pa lawng na Pathian ah tui ding, nu lawng na tui ding, fa le tui bak lo. Mah cun nu le pa zong pom zong theih bak lo, fa le theih chungkhar dihlak in Khrihfa ka si ti ve ṭung, innchungkhar Jesuh len bak lo. Nan sual ma? Kan sual ma? Tu chun ca lawng ma kan nun? Kan fa le kan kan tu le te chin fa par chan tiang chan tampi ca nung mi kan si lo ma? Cu ca cun tu hlan ah na daihtlanh a si zong le tu zan thawk in daihtlanh lo ding kan sawm. David sawm thawng an theih tikah an zapi te an hna tlai. Kan lak ṭhan lai tiah an ti bantuk khan tuzan a pummi vialte, thawngṭha theimi vialte nih kan rak daihtlanh tawnmi Pathian umpinak kha daihtlanh loin kan innchungkhar ah kan nunnak ah sawm ṭhan hna sih ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih in kan sawm deuhmi hna si. Kan dihlak chungkhar ah Jesuh Khrih he khuasa ṭimi, ṭhu ṭimi, it ṭimi, um ṭimi, kal ṭimi kan si khawhnak hnga ding ca le kan chungkhar Pathian kuang a la ṭhan mi kan si khawhnak hnga ding ca Obed Edom innchungkhar bantuk khan techin fapar 62 tiang o Bawipa rian an ṭuan dih bantukin Laimi kan dihlak kan Bawipa sunparnak ca mi ramdang an si ko sal va nuam hnga ve. Kan dihlak ca Bawipa na chuah pek seh. Amen. Praise God. Oh, hallelujah, hallelujah.